Longnit High School Pathua Klamalong Purthimia Kemang 2.0 amai pamanpon. Methangalong le ahem fuatum longle pata dovek nangjipu Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangpen Kabori Ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Saika Matumpen Patirpi Ponsi Karbi Anglong Angkang Prekja Madimalong Purthimia Kemang 2.0 amai paman ponsi rada tumaphan longle pata bron pondo lason thak thaksi thang ni phaing koyarni Singhason MEC constituency ke parlo Longnit High School Pathua Klamalong 2.0 Purthimia Kemang amai paman ponsi bangsuri plira pretroxia rada tumaphan longle pata pipondo laso amai along aluhi aman pengpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amor Singh Kiso MECs Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Asai Kam Along Chokamara Tumpen Chenglok Rongrada Tum Chitong Don Siang Kang Along Purthimia Kemang 2.0 Pangrumpet Pen Bang Suri Plira Bang Kretroxi Abang Pu Bang Pietumpan Long Lepota Kejoy Pen Karbi Anglong Autonomous Council Pen Ron Ponlo Akapreka Sayang Dengali Purthimia Kemang Pangrumpet Pen Lak Isi Keron Edlo La Sopi Laki Purthimia Kemang 1.0 lo La Sopi ke 2.0 1 lakh La Pangrumpet Pen 2 lakhs La Ninkani Siang Bong Nitum Keron Don Kijut Sige Don Siri do lak La Sopi Longte Purthimia Kemang 2.2 Bang Judikpo Yong se ko kelong le dolang pulongte ko nitum assembly election api La Sopi Bangke ko Purthimia Kemang 3.0 amen en ponse anu tin inglong suatu manan ke joy pen long lepota ke ronji ponji phansi nitum Karbi Anglong Autonomous Council pen deng ponlo sokomola MP khaisa pota ke ron pon suri prira petoxia pota ron pon iglo la pen ke Singhason ahawar ke ching thuria phan kadok we setame kamatha la pen ke claim pon sele le dai nang po chelar pon nang po sini li than pon lo karno chalo sir